Hata dina pasahaton ulos sihuti apang. Dihamu berenami ison rodo hami pasahaton ulos herbang tuhamu ima ulos sihuti apang, ulos nagajang, ulos nahapal, ulos sitoro Prabu. Saya gajang metong murmu di bagasan parhorasan. Saya lam tuhapal nama holong nurahamu mangoloi hula-hulamu. Saya torok mafok para dehamu si bahan las nirohamu. Jalasongon hata ni situ tua madonon nami tuhamu. Si torok madakana, si torok manang raktinga. Gabe majala mamora hula-hulana songoni manang boruna. Sasa ni soluma saha matubotean. Saya liling mahu mangulu saha matu panggabean jala tu parhorasan. Parmusik nami alan yang pasaton naima ulos si hutia pangon baik kamu mana bartusi oleh ate.